Ekaunti eye omosike Amos Nyaribo ase ogosinywa okouya chimashini chie chinyagitari ase ekeri bagokage gose batebire nogotaka okoboka eserekari ya bono. Bagokwana ime ya Kebirigo ebunge ya West Mugirango nigo abaria abwo gose bamotebirie omogavana Nyaribo anyare koba gakobeka emeroberio yokoenekia buna amang'ana yokomokonya omonyamira ande mono ase esecta yobochenu goikerana are ase enchera engiya. Bono inwe oganyamira, motebie ati egosori, Abanto bachandekire kweri kweri. Twagenda iga aria Odware tokanyora chimashini atigaretie iga aria Nyamira, chimashini tekeire korugusigu, eserekari enene tekeire koreta iga Nyamira chimashini mia moja themanini. Egento getakeire nogosaini gweka, bwangire gocha gosaini for one year, abanto bachandegete iga Nyagitari igaa. Eh? Eh? Agende. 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 Omogaka oria tari ase obobe, inche tindi komochegia, lakini rero angechirie ase ki? Duale agatotebia chimashini chia chimashini okoegwa bosa. Egento giogotakeire nesati ogosaini na national government na county government. Aye naye otenerete county government. Onde taiyo orachioyi, neba omosibika oteba ng'a nere otagete gochia gochioyi, to takoegwa. Omonto okoegwa nomogavana. Bosongo obogoyi, Kisii county Nyasimbarati obogoyi, chitauni chionsi chiabogoyi. Duale agatoboria iga, Ng'ai omogavana o Nyamira are? Tokanyora ta onde taiyo. Tokoboria oyo aba baikaranse nabo, oyo nere orenge oo Irene Mayaka. Mayaka agateba ng'a mogoching'a nkobe. Agateebigwa, Aye tori mogavana. Teebia omogavana ache. Togacha, Mayaka agachia goteba, Reta nonya nomodepiti ache. Akaanga, Women rep no arenge. Women rep nere akaebereria, no, kaa nonya nomosenata rende. Bakaanga, bagateebwa ng'a lasima oria ache. Teebia omogaka oria, Tafadhali, baka ekero boangete William Ruto, genda bwoe chimashini chiogokonya abanto aba baminto gaki ba Nyamira. Chimashini echi nkobosa chire ase esito. Tigereria, bono ngikeri bono, bono ngikeri bono, monto ki ori bono, ngikeri bono. Ngikeri bono, bono ngikeri, monto ki ori bono. Aa, toboranie amaswali. Tware kobatabia buna intwe ekaunti yaito ntotagete ekine. Naende ekaunti yaito gokina goika etware the right people. Naki gekogera ekero tomoigwete ng'a Nyamira yoka, ekero abanto bagochia kogenda sha Nyamira yoka. Nase eng'encho ekeene buna twagenda Odware, agatworokia boronge ng'a rigereria ebinto biria biaborire omonto ogocha kobisaini. Lakini twatebani ng'a Nyasae are gwancha togende ase Odware tomotebie atwanchere tosaini ebinto biria, erinde torete chiequipment chiaito. Mware gwancha togende?